Sambil ngabuburit mammemme to. Bah, de' mappuasa? Puasa ka. Apa ngapilu? Leng belena takkue. Tania laki. Aga pale? Pilu. Bah. Itu tuh nanti mami. Weh, pertanian. Engka je isinna mammemme. Itu tadi pakai mobil lo. Ah, anu, variasi. Memancing, Pak. Oh, memancing. Variasi. Mana aja tu mammemme kue? Manessa engka bale ya kue. Manessa makkeda engka tu bale muala kue, tapi mana engka kue mammingi hotel ini. Ih, akuarium, monro, mewa. Tapi manessa engka balena? Manessa engka bale muala, tapi akuarium je. Bale napiara tu, bale-bale biccu tu. Me pake mabbuka na. Ayo pake mabbuka makkoro. Lanjutkan.